na sawv daws na. Hnub no ces peb ib pab yuav rov qab mus thaij peb tshav nees uas tias Paj Hav Zoov npaj peb lawm na. Es me, hnub no koj mus ua tus dab tsi os? Koj mus thaij nas koj ua tus dab tsi na? Tshaj mus ua tus neeg ntaus neeg xwb mas. Tub Yeej, hnub no koj mus ua tus dab tsi os? Kuv ua tus tub ntsuag. Koj mus ua tus tub ntsuag los? Mas lawv ntaus hnub no koj puas ntuav ntshav lawm? Hnub no tej zaum tsis ntuav. Tej zaum tsis ntuav los yom. Maiv Maum Npua, cas hnub no koj, cas koj zoo li no? Nej saib mas hnub no mus ua tus paj saub yom. Tus no mas yog Ais Toog pab ua na. Saib seb zoo no. Tus no ces tsis nub zoo nraug. Hnub no koj mus ua tus dab tsi na? Peb mus thaij nas, zaj nas Paj Hav Zoov na, kuv ua tus yawm ntxoog, nej pab txhawb nqa peb os. Zaj nyam, nws tsis yog zaj nas, yog zaj nyam no mus. Ais Toog, tos kuv. Thaij twb tsis tau lawv txhua lawm. Koj mus ua tus dab tsi na? Los tos kuv mus, tos kuv mus kis hnab tso. Nws pog taug xaiv kuv mam tuaj. Koj taug xaiv kuv, kuv mam ntiav nej mus ntaus Paj Hav Zoov. Mus. Toog, koj mus ua tus Paj Hav Zoov puas yog? Kuv muab koj ntaus kom tuag tim hav zoov. Es Maiv Mis cia li. Koj thiab ib yam tus ntxhais ntxhais na. Xiam, koj mus muab dej ua ntub ntub nws, ib yam nws thiaj so thiaj so na. Dej ntub ntsej muag los? Los noj Maiv Mis. Los. Niam, koj pem nyob tod, koj pem qw ho. Ib ob peb. Koj dhia tau ib tug zam tsees lawm na. Cas koj hais lus. Tseem dhia khuab dhia khuab tau. Dhia qw muaj muaj tseem os. Koj yuav tsum tias niam pab kuv, muab dab rau kuv niam no, koj yuav tsum dhia tau mas muaj muaj tseem li ho. Dhia los tau las niam qhov qw ob lus xwb. Nag lub npua paub qas ntshe txawm los nyob saum roob kiag tsis hnov los pab nws li. Qw na, dhia txug txug siav, yus ua tus txug txug siav li mas. Ib ob peb. Yeej qw pab niam, niam dab rau kuv. Ib ob peb. Tuaj mus thaum qhov qw ob lus xwb los. Twb yog tus thaum lawv ntaus ntaus Eej Tug twb ua kiag Eej Tug cov vov koob tuaj. Ib ob peb. Koj puas ua cas? Tsuag tsuag los mus tsev kuv mam hu koj pliag. Ntuj, dab caum kiểu gì mà ntshai dab ntshai nej. Dab caum dab mus tsev tsis kawg qhov rooj. Ib ob peb. Me ntxhais, koj puas ua cas na? Cas dej ceev luaj? Dab caum koj los? Koj puas ua cas? Tsuag tsuag maj mus tsev kuv mam hu koj pliag. Los sib. Ib ob peb. Cia na, los txog hauv koj na, hlub qauj. Koj los tsuag tsuag los txog. Ib ob peb. Cas me ntxhais tag ne, ua li cas peb hnub no twb yeej tsis tuaj nrhiav yus kiag lawm. Yog tias muaj tus tshiab los yog tias ua nws dab tsi no ne, cas tsis tuaj nrhiav yus, tsis paub tias yus cog nws cas ne. Me ntxhais tag no, no kuv txog tom nws tsev mas nws yeej pom. Xav luag luag mas. Tsis luag ib tug vauv zuj. Ib ob peb. Ua li cas ob no yus me txom neeg tag no ne. Tsov tom twb yeej no, ob peb hnub no es nws ua nws txoj hauj lwm dab tsi lawm? Yog tias nws muaj tus tshiab yeej tsis tuaj nrhiav yus li ne. Tsis paub tias yus coj nws li cas, txog tom nws tsev mas nws yeej pom kiag li xwb mas. Yog tias tsov tom fwm qau na, nws muab kuv tus tub yeej ua cas ne. No na, nej txhob tham pem os. Koj kaw qhov rooj, nim dhia mus ncaws ncaws qhov rooj tim koj. Ces koj tawm rau koj, koj tias koj ncaj ncaj li no mas, twb qhia koj kua video lawm xwb no. Xeeb, tag tsuj na, tag tsuj na, no na, koj tias, Nkauj Xeem, muaj tsi cas koj yuav ua muaj ceem luaj li na? Los no, Yeej nyob no, Yeej, Xeem, muaj tsi na, koj tsis paub tias kuv nco nco koj, koj tsis tuaj nrhiav kuv li na. Los no, no tias no, koj tsis paub hais tias kuv nco nco koj na. Tsis tham laj xais tiam mas tub los, koj tsis paub hais tias kuv nco nco koj na. Yeej, koj tsuas, koj twb muaj koj tus tub Fwm ne. Tus tub Fwm tiag na, tsov tom daim dag ntawd nws yeej dag koj xwb mas, cas koj yuav ntseeg nws tas npaum ko ne tub Yeej. Ruam li koj ces tsis tau kuv yog no. Ces koj tias, tub Yeej, txhob chim chim no los. Yeej, koj txhob tuaj ua li ko rau kuv. Koj kav tsij mus, koj kav tsij mus tsev no. Yeej, puas yog tias koj muaj nws tus tshiab lawm no na? Kuv yeej tsis mus li no na. Mas Yeej, mas Maiv Nyom koj thiaj li tawm tuaj, koj thiaj li tawm tuaj, koj tias muaj tsi na me ntxhais, koj tias muaj tsi mas tub no ces Yeej koj tias, xyov, niag Nkauj Xeem nws cia tuaj li no xwb niam. Ces koj tias, me ntxhais, sawv los sawv los sawv los no ces koj tias, niam hlob na, kuv yeej tsis zoo siab li lawm no ces koj tias yog li cas na, thiab yog tias tub Yeej no na, koj mas koj ua tus ntxub ntxub na, nws muab kev hlub rau kuv tag nim no nws twb tsis nyiam kuv lawm, kuv yeej tsis kam li no ces koj tias me ntxhais, yus yog ib tug ntxhais yus txhob tuaj ua li no, luag tej zej zos pom luag tsis hais tsis zoo rau koj mog. Es tus me ntxhais sawv rov qab mus tsev os no koj tias. Ua cas Nej nim saib tsis taus kuv li yog. No mus nco ntsoov na, nco ntsoov. Nco ntsoov na. Ces koj tias mus yeej tsis tuaj li. Ces koj nim muab tuaj me ntxhais, yeej tsis tuaj li. Tab sis koj xav xav tias koj yuav dim ntawm kuv. Cov lub pob tsaus no nyob tsis khov ne. Koj mus ncaws, Xeev, koj ncaws los peb zaug qhov rooj ntawd yeej mam qhia os. Ib ob peb. Tus Yeej! Tus Yeej, koj puas nyob tsev na? Tus Yeej, koj nyob tsev na? Qhib qhov rooj kuv tag, koj tsov tom koj na. Koj tuaj dab tsi cas koj tuaj mus tsev muab na koj xaiv? Tus Yeej, ua li cas pem hnub no koj tsis tuaj nrhiav kuv li na, koj tsis paub tias kuv nco koj los? Txhob no ib chim koj tuaj txog kuv tsev. Cas koj tsis hais li koj thiab na? Koj tsis paub tias nws lam dag koj xwb na. Es wb twb tsis yog dab tsi na, koj nkag siab ua kev xwb na. Cuav koj ces tsis tau kuv kuj yog xwb mog. Nej muab cov kav tsab no ib yam rau pem no soj kuv thiaj li los. No na. Ces kuv mas kuv tsis cab pem no cab pem no na. Cab pem no tsis cab pem no. Tas yeej koj tias Nkauj Xeev, koj xob li ko, hnub twg tim koj kuv thiaj li mag tub fwm ntau lawm. Es koj xob tuaj ua li ko rau kuv, kuv tias kuv tsis xav muaj yeeb ncuab ntxiv lawm na. Ces Nkauj Xeev, koj tias, Tub Yeej, hnub no puas yog hais tias koj muaj dua ib tug tshiab lawm koj thiaj li tso kuv puas yog? Koj lub li xo, kav liam mas yuav tias li xo hais lus Laj lus Nyab Laj twb hais mas. Koj lub li xo ko txhob dag tau kuv li os. No na, ces Yeej tias, kav liam koj kav tsij mus tsev, kuv tsis tshua xav tham lus no na. Koj tias koj kav tsij mus tsev hnub kuv tsis tshua xav neej no na. Ces koj qaug ntag koj, Tub Yeej, no na, mas koj yuav nti daj luam qhov ko ne os. Ces koj tias, Tub Yeej, ua cas koj siab phem lawm, puas yog tias koj muaj tus tshiab koj xav tso kuv lawm xwb no na. Ces niam koj mus nyob yawg tom tsev os, es koj cia tawm plaws koj tias, muab tsis nag me tub no na. Ua cas koj pom kiag Xeev ces koj, ua me ntxhais ua cas na no na. Ok, Yeej koj tias, koj ntsum qhia koj no, ib ob peb. Ib ob peb. Tub Yeej, puas yog tias koj tsis muaj tus tshiab no koj tsis hais. Ib ob peb. Twb yog tim koj hnub ntawd tub fwm thiab ob niag thiaj li muab kuv ntaus, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab nrog leej twg li. Tsis xav muaj yeeb ncuab ntxiv na, thov tom ni nkag, thov tom ni eem koj. Txawm tias koj pog tuag lawm los. Ib ob peb. Ib ob peb. Tso Nkauj Xeev, twb yog tim koj hnub ntawd tub fwm thiab ob niag thiaj li muab kuv ntaus, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab nrog leej twg li. Yeeb xeem ntsuab, yeeb xeem ntsuab. Hais deb mas. Ib ob peb. Tso kuv, twb yog tim koj hnub ntawd kuv thiaj mas tub fwm thiab ob niag muab kuv ntaus, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab nrog. Npeg tsis ua nrov ko mas ntxhais. Ib ob peb. Npub lauj, tsis cab pem na, has tas cas hais pim kov los cas na. Yeej cab nrov li lauj. Koj mus tso mas thaj dua tshab. Ib ob peb. Tsaug Nkauj Xeem, thov koj, lub hnub tim koj li ntawd, kuv thiab niag thiaj muab kuv ntaus, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab nrog leej twg li. Twb yeej, twb yog tias koj nkag siab yuam kev xwb na, los yog tias koj muaj tus tshiab koj thiaj hais li koj rau kuv xwb no. Tub Yeej, koj li koj tsis txaus siab li. Mas los taij tau los ni. Ib ob peb. Xeev nrab av keej keej yom, xeev mas keej. Ntshai kuv nyob tom nkuaj npua kuaj lauj. Nej tuav no kuv nyob tom nkuaj npua kuaj thiab. Es qhov no twb tsis txog. Npua quaj ntxim. Mas yog, qhov no tsis yog na. Qhov no tsis zoo kuaj li ne. Npua, muab cov no ib yawg los tim no sab. Cov tim no yawg tso tim no. Npua, koj tsam kev koj tseem nyob ko thiab los? Pog Xob ko hiam nti lug. Ib niag plaub tseem liab liab nyob ko thiab na. Ib ob peb. Kav tsij mus tsev os. Hnub no kuv tsis txwv txiv neej, kav tsij mus tsev os. Ntuj, Xeem, koj tias, Tub Yeej, ua cas koj yuav ruam luaj li na? Ntsej muag fwm ntawd dag xwb os. Thiab yog tias nws ntaus koj no ces cia kuv mus tsev kuv mam li ntaus nws pauj xwb mas, cas koj yeem yuav muab lub liv xo coj los tso kuv na? No yog tias koj muaj tus tshiab ces koj hais ncaj qhia rau kuv. Ces Yeej thiaj tias, Nkauj Xeem, hnub no kuv tsis tshua xis neej, kuv tsis xav nrog koj tham, es koj kav tsij mus tsev, lwm hnub tso no na. Ces Xiav thiaj no na. Ib ob peb, ib ob peb. Tso Nkauj Xeem na has. Ob niag hlwb qauj hlwb ruam. Ib ob peb. Tso Nkauj Xeem, twb yog hnub tim koj kuv thiaj li mag Tub Fwm thiab ob niag ntau, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab nrog leej twg li. Tub Yeej, qaib tso tom. Ib ob peb. Tub Yeej. Tso kuv Nkauj Xeem, twb yog tim koj hnub ntawd Tub Fwm thiab ob niag thiaj li muab kuv ntaus, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab nrog leej twg li os. Tub Yeej, txawm hais tias koj ntaus, koj ntaus, kuv yeej tseem hlub koj na. Ib ob peb. Tso kuv, twb yog tim koj hnub ntawd Fwm thiab ob niag thiaj li muab kuv ntaus, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab nrog leej twg li. Tub Yeej, txhob hais li koj mas, yog tias nkawd ntaus koj ua rau koj tsis txaus siab na, koj kuj qhia kuv, kuv mam mus muab nkawd ntaus pauj xwb pob. Los yog tias koj muaj tus tshiab koj twb hais koj xwb no, koj tsis tas zais kuv li os. Koj tsij mus tsev, hnub no kuv tsis tshua xis neej, lwm hnub koj tuaj rau kuv mam li nrog koj tham, kav tsij mus tsev os. Tub Yeej, no mas tsis txaus siab li na. Tub, yus ua dab tsi na? Niam, twb yog Nkauj Xeem tuaj, kuv hais kom Nkauj Xeem mus tsev, Nkauj Xeem li ntawd xwb. Me ntxhais, me ntxhais sawv, yog ua cas? Ua cas? Tub Yeej na, Tub Yeej, kuv twb muab kuv txoj kev hlub tag rau Tub Yeej lawm. Ntawm no Tub Yeej tseem tsis lees no, Tub Yeej muaj tus tshiab los yog tsis yog nws tseem tsis qhia kuv na. Me ntxhais, me ntxhais, nug kuv hais na, yus yog ib tug ntxhais yus txhob tuaj ua li no, luag tej hais tsis zoo rau yus na. Koj tseem tawm dab tsi na Npiaj? Yeej lub luag luag ne yeej. Tsis pum, cov maiv kuv nyiam theej zov thiab. Kuv taw tub siab taag lawm. Hnub no yog tias koj tsis qhia kuv qhov tseeb kuv yeej tsis mus tsev li, kuv yeej yuav tsum da ntawm no kom zej zog tuaj ntsia xwb no na. Ib ob peb. Tso kuv twb yog tim koj hnub ntawd Fwm thiab ob niag thiaj li muab kuv ntaus, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab nrog leej twg li. Tub Yeej, ces koj ruam luaj na, yog tias nkawd muab koj ntaus ces koj tsis txaus siab, koj kuj qhia rau kuv, kuv mam muab nkawd ntaus npog xwb pob. Los yog tias koj muaj tus tshiab koj tsis qhia kuv, koj thiaj koj rau kuv xwb. Tso kuv, koj kav tsij mus tsev os, hnub no kuv tsis xav txiv neej. Lwm hnub koj tuaj rau kuv mas rau koj tham dua. Tub Yeej, yog tias hnub no koj tsis nrog kuv tham kom tag, kuv tsis txaus siab, kuv tsis mus tsev li, kuv nyob no da no. Los cas na? Ua me ntxhais, yog ua cas? Ua cas? Mus dab tsi? Tub Yeej na, kuv tsis txaus siab Tub Yeej na. Kuv twb muab kuv txoj kev hlub tag rau Tub Yeej lawm, tab sis no nws tseem tsis lees paub kuv thiab, nws tseem tsis nrog kuv tham. Ok, ok. Koj zwv tsuas nws tseem tsis nrog kuv tham thiab. Khiav lawm. Koj ib kuv tas li ko, koj cov kuv xuav tuav nws na. Ib ob peb. Me ntxhais, kuv tsis txaus siab, nim no nws tseem ua no kuv tsis kam nrog kuv tham thiab. Kuv yeej nyob no kuv tsis kam mus tsev li. Me ntxhais, poj hais koj mog, poj hais koj, yus yog ib tug me ntxhais na, yus txhob tuaj ua li no, luag tej zej zog hais yus tsis zoo no mog, kav tsij sawv mus tsev na, kav tsij sawv mus tsev. Koj tsis hais Tub Yeej na, yog li no luag tej teb chaws twb saib kuv tsis tid li na, cas nej saib tsis taus kuv li. Me ntxhais, tsis yog li ntawd. Hnub puav koj tuaj kuv mam nrog koj tham dua. Kav tsij sawv, tsis yog li ntawd na, kav tsij sawv. Khiav lawm. Khiav lawm. Ib ob peb. Yog no xiav ntxiav xuab tiav npaum kuv li. Ua sab. Ib ob peb. Me ntxhais, me ntxhais, tsis yog li ntawd. Nej txiv neej no, nej tau rau kuv kawg yog, muab tau twb pom xwb mas. Me ntxhais, mus koj tuaj. Yog tsis tuaj tuaj li os. Tsis, maiv kuais kuv koj, yog tsis tuaj tuaj li na. Tas tsuas koj kawg nkaus, koj qheb nkaus qhov rooj tsuas, koj tawm plaws koj kawg nkaus, koj kawg koj tuaj nqus nthab rau tom na. Koj tias tsis tuaj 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 li os. No tas mas, no tas mas, tas mas no, ces koj qheb nkaus qhov rooj koj tawm plaws koj tuaj tsuag tawm. Es koj tuaj tsuag tawm, koj tuaj kawg tas koj plam no na. No na, koj los ntawm no los. Neb neeg yeej nyob neb neeg qhov chaw ko. Ib ob peb. Yeej tsis tuaj tuaj li os. Tso tau, tsis yog na, tsis yog na. Tso tau ntawd mas koj yuav tsum tias, koj tsuag tau qhov rooj tas mas koj yuav tsum tias, tus yeej, koj nco ntsoov hais tias, koj nco ntsoov hais tias, hais cas na, kuv tsis tso koj dim, kuv yeej tsis tso koj dim li. Kuv yeej yuav tsum tuaj nrhiav koj dua zaus ob peb plaub tsib rau xya no. Li ntawd koj mam mus. Ces koj nce koj qhov qub mus xwb hos. Ua phooj ywg mam mas. Koj txiv lub qhov rooj pob ces peb cov nees no tsis tau them koj txiv lub qhov rooj ko li os. Ib ob peb. Yog tsis tuaj tag li os. Cia na, tub tsuas taw tas mam hais mas. Plam koj mas. Plam tsis khi os. Tsev, thaj nws tuaj plam ne. Xeeb 10 feet los. Yog tsis tuaj tuaj li os. Tub Yeej, koj nyob tus ciaj na, hais tias kuv tsis tso koj tseg no li os, kuv tuaj nrhiav koj zaum plaub tsib rau xya yim tag khaum li os. Ok, no, koj. Mob siab tag no, npliag thiab ntxhiab, peb muab nws ntaus kiag xwb. Es koj tias, koj tias, txhob maj txhob maj mas no na has. Tsuas mas koj tias txhob maj mas, peb yuav tsum mus. Mob siab no li os, npliag thiab ntxhiab, peb cia muab nws tso tau ploj tau ntau, muab pab tso kom nws tuag kiag ntawd xwb. Neb xav tom neb na, neb tsis tseg kuv tsis las, neb tsis tias tsis maj cas, neb tsis pom kuv tub tham kuv tus hlub tod, mob mob kuv lub siab na, tso kuv tso kuv. Txhob maj mas, Nkauj Xeeb, txhob maj, peb mam li taug nws lw mus saib nws lub tsev nyob qhov twg, peb mam li muab ntaus tom qab leej tsis lig na. Taug lw mus tau lub tsev ces xav ntaus tus twg yeej tau thiab thaum tod. Nej peb leeg qauj ko cas ntxeem txuj luaj lauj. Tub hais los lawm thaum haib haib los Xeeb tub los haib kawg haib, neb ob leeg mas fav li fav xwb. Ua rau, tsuas tsuas, một, hai, ba.